Ayara, ikaw love ni mami naman. Jigi jigi ja. Ah, jigi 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 ja. Ah, jigi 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 ja. Ah, tik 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 ting. Ah, tik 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 ting. Ah, tik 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 ting. Charot charot kagaling yung pis niya na yan. Ay mo. Sinong love ni mami? Ikaw po love ni mami pa. Ha? Sinong pala love ni mami? Si Ayara. Ayara Bonso. Love mami yan. Opo. Sagat mo na. Opo. Sagat mo na. Oh, lakas-lakas eh. Opo, mami. Lakas eh, lakas eh. Opo. Mami. Sabi mo nga. Opo. Mami. Ikaw nga. Opo. Mami. I love you. Ikaw nga. I love you. Oh, I love you too. Ang gawin naman na I love you ang bunso sa akin. Aba, aba. I love you. Sagat.